trihita saluhuna tapukama parmingguon ima hari Pantekosta na parjolo di Tikeon alani martangiang mahita di bagasan rohat tabe martangiang mahita. Amin. Marede mahita sian bukuede 462 ayat sada sahat tolu di ayat tolu rim mahita jongjong. Hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di parbadia na tumapa langit dohot panoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jehovah lehonokku Tuhamu roha nai baru dohot todi nai baru tubagasan ate-ate muna jala usatoku do roha batu sia daging muna jala lehonokku Tuhamu roha namar pakilalaan jala lehonokku matondiku tubagasan ate-ate muna ahu do mabahesa asa marparange hamu di bagasan aka patiku aka uhukku pe radotamuna
jala patupaumuna do. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami, hodo manodangi jala mangajari rohani akana porsea di hatam, mar hite-hite tod di parbadia, sai buhai marohanami asa ture parrohaun nami, mar hite-hite tod dimi, asa tok tonggok dame rohanami, makalason hagogo onai mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul maham. Maredde mahita. Tatangihon ma pati ni debata di pesta perjolo perningotan hari hasasaur ni tod di perbadia sadarion ima natar surat di Psalme 2 ayat 10 sada songonon madidok oloi hamu ma Jahoba dohot biar ni roha jala marolop-olop mahamu huhut akahitir ima sahatna atong rap magidogogo mahita sian Tuhan debata ali Tuhan debata saya pargugui maami mangulau naobat patikmi. Amin. Maredde mahita. Hallelujah.
potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo na patupaon hasesaan dosa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Sakon dosa nami, saya sakit yang membuat sana nami, hasesaan dosa nami. Lehon matuhami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham, alai asa hot rohanami maka porseaon, lahu manggotapon nasa dosa dohot roha portibion, asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosatna. Isebe mangaluhon akan na pinili ni debata, debatado na mamitori, isedo na maddabu uhum hamagoan, Kristus Yesus do naung mate, alain dada holani, naung mulak mangolu do, jala disiamun ni debatado ibana mangudihon hita. Hasangapon ma di debata na didijang. Hudul maham. Maredde maheta. Tajahama epistel diminggon ima sian Johannes bidupitu
Mamuka ayat 27 sahatu ayat 30 sia bagian A. Tajahama marsika sore. Dungi diari pesta na parpudi na sumangapi jongjong ma Yesus disi dipagogo ma suarana madok molo adong na mauas tuau ma ibana rominum. Alai taringot tutodi i didok hatodeng ima si jalo oni akan agabe porsea di ibana ima sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala naupeosa. Amin. Ina sahak ma kor punguan ina rogati.
Marede Mahita. Tahati ma hapor seot tai songon nahinati dakon ni dongata sahapor seaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di bata jahuba idong ama parguhu naso hatu dosa natu mopalangi dohokan. Au porsea di Yesus Kristus anak di bata jahuba nasa sadai imana tinuhoni si Maria na gabe-gabeat santon di parbadia andorang suhabuhan ido tuhata na tumau na bernit di panguman di silatus na mate terpajal lo ibana di hau pinar silang na tua banua tolu di hutano na mulak mangul biari patuluhon na manaik di surgo lawa undur tusiamu di bebata janghuba amanai pargogo na suatu susani bisi maibana pa imam lakso kututanoon mga bumi halak na mangulu doho na mati au Hosea itoni parbadia jalan sada huria na bahia huria hato paningala Kristen akna na bahia doho dihasisani dosa doho dihatai na mandok mulang mangulu sukut daging dihalak na umate doho dihanguluan na sora sudah. Amin. Hudul maham. Hor naposo bulu.
Titing Huria. Warta Jemaat Manangan Odola Titing Minggu 5 Juni 2022. Horas madita saluna dihamuaka nahinalongan tongon di hari Minggu hari pesta Pentakostaon las niroha marpung hita mamuji pasangapot debata doho laho manangihon hata ni debata marhite na posona jala horas madiakka nama dohoti par mingguanon narotu gereja nang namarhite online sian bagas nabe tapuji made bata mardongan hamolateon disalhut pambaheranna nadenggani alasai totong do diasi de bata hita marhite akka pasu-pasuna Guar ni minggu sadarion ima minggu Pentakosta perjolo ima parningotan ari hasasaor ni todi porbadia topik mangolu di bagasat todi ni debata hidup di dalam roh Tuhan. Parmingguan godang niruas nomor minggu di tanggal 29 Mei 2022 bahwa sarasa plobat halak perempuan sarasa plonom halak jala sadarion parmingguota ima pesta perjolo parningotan ari hasasaor ni tode borbadia marsugut tanggal 6 Juni 2022 hari Senin tapatupa parmingguon ima pesta paduahon parningotan ari hasasaor ni tode borbadia masuk kita pukul 10 namangisi kor ima pujia kor sektor wiksada wik 5 dohot kor ama nomensen. Ibadah anak sekolah minggu bergabung dengan ibadah dewasa. Diakonia, ruas namar sahid dan perawatan serta pemulihan di bagas keluarga saat usadadeon ima inang nyonya sibarani boru sibajutak opua sidogoro di Surabaya. Amang situa di Pajahitan di bagas keluarga dohot sadana poso bulung ima darman sitorus pemulihan di bagas nasida totong dohita mertangiang tu salu akar ruas ni huriatta nah di bagas persahiton nang pemulihan tu mata debata asa sai dipargugoi jala tumibu malum nasida sian akka persahitoni B pelayanan Bian manang pelayanan bulan imunisasi anak nasional sesuai surat na masuk di tanggal 5 bulan 5 2022 Turiatta Siat Dinas Kesehatan Pemkot akan melaksanakan kegiatan bulan imunisasi anak nasional kepada anak usia 9 bulan sampai hingga 12 tahun dengan tujuan juga dengan imunisasi campak antivirus Singapura. Untuk itu Uria mengundang semua anak-anak di Uriatta agar dapat mengikutinya pada hari Senin tanggal 6 Juni yaitu besok mulai jam 1 siang setelah selesai ibadah dewasa di halaman gereja yang dilaksanakan oleh para ahli medis puskesmas Malanu. Jadi ria jalaret tama hita mabuana kaya anak kota masugut laho madohoti imunisasi. Marturia jadwal pertangyangan tu hari Rabu tanggal 8 Juni pukul 6 sore Wiksada di bagas keluarga Amang Telu Baturuan Boru Lubang Gaul alamat kilometer 13 KPR Belakang Yuti. Di week 2 di keluarga A Matondang Boru Asibuan
alamat kilometer 12 Jalan Teminabuan Sadewa 8. Wik Tolu dibagas keluarga Amang Batubara Borus Tanggang, Jalan Cendrawasih 8 Harapan Indah. Wik Opat dibagas keluarga Amang B Panjaitan N Boru Manurung, alamat kilometer 10 KPR Raihana 2 nomor 6. Wik 5 dibagas keluarga Amang R Hutapea Boru Tahayan Opu Gavin, kilometer 9,5 Jalan Rawa Indah. Acara pertangyangan songon datar surat di warta tabua bema warta mingguan tu bagas tabe asal lau pakyota di pertangyangan ini. Jadwal perguru malua katekisasi sidi diberitahukan kepada orang tua atau wali serta seluruh peserta katekisasi sidi agar senantiasa ingat dan hadir dalam setiap pembinaan yang dijadwalkan, yaitu setiap hari Sabtu dan Minggu setiap jam 7 malam di gereja, termasuk malam ini. D. Pembinaan kaderisasi pemain musik gereja. Diberitahukan kepada seluruh anggota jemaat bahwa gereja melaksanakan pembinaan pelatihan kepada anak-anak, remaja, dan sekenaposo bulung yang memiliki talenta bermain musik organ untuk dibentuk menjadi kaderisasi pemain musik acara-acara gereja, khususnya di ibadah gereja HKBP Nazaret Resort Papua Barat. Sebagai informasi terakhir, pendaftaran masih dibuka hingga hari Sabtu. Untuk pendaftaran dapat disampaikan kepada Dewan Marturia Amang Situa Tesilalahi. Selanjutnya kepada seluruh peserta pembinaan yang mana dilatih akan Parlin Siombing dan Dewan Marturia diundang hadir pada hari Minggu tanggal 12 Juni 2022 jam 1 siang setelah selesai ibadah dewasa untuk membahas teknis dan jadwal pembinaan, dan kepada peserta dapat hadir bersama wali atau orang tua. Koinonia, pertanyaan seksi-seksi Niuria dalam sesuai daftar ibadah datar surat di bagian atas warta mingguan Ria Jalareta Mahita Ganuk sesuai anggota seksi Madohoti pertanyaan ini. Para tahun sosok-sosok mati kita salut ruas nang perhalano niuriata asa tutong ita ingot pasahaton akal pedia bulanata amolateon perpuluhan nang pengucapan syukur nang doakan asing tu debata marhite huriat tahun tada makamolateon basa-basa dok pasu-pasu ni debata tu ganuk tu ita ganuk bain sangap dot hamuliaon di guarna. Dan terakhir warta Parhepengon. Parhepengon Niuriata dibagas Sadario tanggal 5 Juni 2022. Kas Huria 36.356.200. Kas pembangunan 186.471.210. Kas pusat 10.711.430. Kas seding 1.350.600 rupiah. Totong ma tapiap hatani debata natar surat di pesalmen opat ayat onom nama dok pelehon hamuma pelian hati goran jala marhaposan tujahuba mahamu mulai tabadi akar ruas lihuria nanau pasahato pelian natu debata marhiti hamolateon do akan asing tuhuria ati tungadong tulisan nang Parhepengon nalipe nang hurang tekas di wartaon dengan jaladame marohata mangido panorangyon sian perhalado ni huriata songonima titing di huriata dibagas mingguon moliate horas Pinasaha ma kor ruas wiktulu.
Marede mahita siap buku ede nomor 104 uhutma tapasahat pelean sada A doho sada B.
debata nasumurung sian saluhut naroha imana mangaramu di ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Horas madihita. Ya Muhammad nami adorang sohu jahahan hidup hata di debata jumolo dohonon ma mauliante di harorotal saluhutna alai terlumubi diaka ruas ni huria naut dope rap dohotina mendoho di parmingguan di bagasan mingguan alanai pinang hidup manon jongjong di ingananna ujohani ma amang manaor samosir sian pak-pak. Jadi dinas di pak-pak dona sida melihat amang di haroromuna ngaboi hudul lala amang dungi amang ardi sinaga na tugas di marinir amang ardi sinaga, begitu juga Bapak Hosana dan Bapak Dharma. Terima kasih sudah hadir. Jadi Bapak Hosana dan Dharma ini adalah saudara kita suku Jawa. Jadi mereka hadir bersama dengan kita. Jadi mereka tugas di Dinas Marinir Kota, begitu. Dan begitu juga Naposo Bulung atau pemuda gereja kita Emerson Nababan Tampagara, ya, selamat datang ya. Jadi terima kasih buat kehadirannya dan matur nuhun saged kehadiran Bapak Hosana dan Dharma. Jadi gereja kita ini memang mayoritas orang Batak, tetapi bukan orang Batak yang mendirikan gereja HKBP ini, tetapi orang Jerman. Jadi orang Jerman mendirikan gereja HKBP hanya untuk supaya orang Batak punya gereja. Tetapi saat ini gereja yang dulunya hanya untuk orang Batak sekarang sudah milik semua bangsa. Jadi jemaat kita di sini dengan berbagai-bagai suku bangsa. Ada orang Batak, ada suaminya bukan orang Batak, istrinya juga bukan orang Batak, dan ada yang murni bukan orang Batak sama sekali. Jadi kita selalu welcome terhadap siapapun yang hendak beribadah bersama dengan kita. Jadi buat Bapak Hosana dan Bapak Dharma, jangan pernah jemu-jemu untuk datang hadir bersama dengan kita. Semoga Bapak nanti di kemudian hari kita jadi orang Batak. Jadi itulah dulu yang bisa kami sampaikan buat kehadiran kita bersama-sama di sini. Tuhan memberkati kita kembali. Maaf kalau saat ini berbahasa Batak, tapi kita bisa membuka Alkitab dalam bahasa Indonesia. Kalau tidak bawa, bisa melalui seluler kita masing-masing. Firman Tuhan buat ibadah kita minggu ini tertulis dalam kitab atau Roma pasal 8 diakhiri pada ayat yang ke-11. Rom bidualu ayat 8 sahat tolhas ayat 10 sada. Saya akan bacakan dalam bahasa Batak. Alai dang terhalomuhun debata akaparroha dagi. Alai anggohamu dang be di bagasan dagingi di bagasan toddido. Molo tung tutu toddine debata maringanan di bagasan hamu. Alai molo soto dini Kristus di jolma dan Kristus napuna ibadah. Alai molo Kristus di bagasan hamu mangulu do toddi alani hati goran nang pe mate pamatang alani dosai. Alai molo maringanan di bagasan hamu toddi ni namanung
manungguli Yesus siat namate sadok panguluon ni ibana nau manungguli Kristus Yesus ima nang pamatang muna namate hinorhon ni todina na mangingani hamu bisima sahatna. Di dalam bahasa Indonesia saya akan bacakan kitab Roma pasal 8 ayat 8 hingga ayat yang ke-11. Mereka yang hidup dalam daging tidak mungkin berkenan kepada hawa. Tetapi kamu tidak hidup dalam daging, melainkan dalam roh, jika memang roh Allah diam di dalam kamu. Tetapi jika orang tidak memiliki roh Kristus, ia bukan milik Kristus. Tetapi jika Kristus ada di dalam kamu, maka tubuh memang mati karena dosa, tetapi roh adalah kehidupan oleh karena kebenaran. Dan jika roh Dia yang telah membangkitkan Yesus dari antara orang mati diam di dalam kamu, maka Ia yang telah membangkitkan Kristus Yesus dari antara orang mati akan menghidupkan juga tubuhmu yang fana itu oleh rohnya yang diam di dalam kamu. Demikian firman Tuhan. Dihamu manami inanami saluhut somaldo hita molo adong namodik siatong ani bagastai manang nana dua-dua manang nasi solhot pay molo adong acara keluarga pitor say olodo pilit-pilit nanidok. Roma protokol masuk mahita tu acara keluarga di somahamu akayanak untuk buru ni amat tau manangin tau masuk madu tu masuk mulai makatai sada-sada dunge makatai anak buah baju bapak ngama tebeho inna molon ngadiro ngama tebeho dang pola be pagajangon akahata nalau si pasan aidang tangihonon bapak kamu sudah mati, sudah meninggal. Jadi kita tidak perlu menambahi apapun perkataan lagi karena dia sudah mati. Alai aladang puas pakilalaanna bapak pasaha jotonaku tu umada inna titip salam sama mama ingat banyak kesesatan haliluhon di sini. Jadi sipata molo dibere karis tendo alai puasa somoni hata puasa dang tarjalo ni halak na porsia di Tuhani hamatiani. Mengapa orang yang percaya itu masih belum menerima kematian? Dari situ bisa menjadi bukti bahwa kita tidak menerima kematian. Seakan-akan kita masih berbicara dengan orang mati. Namun hal ini diingatkan oleh Tuhan kepada kita melalui nas ini. Dipaingo kita mari terpukul. Nasa naum mate alai mate di bagasan Kristusi pangulon nado. Semua orang yang sudah meninggal tetapi meninggal dunia di dalam Tuhan maka ia akan dibangkitkan. Jadi dang adong jolmai na mapar. Tidak ada manusia itu yang tersesat. Terkhusus bagi orang Kristen tidak ada yang tersesat. Sudedui di jakon debata alanya ditikina tardidi di pasu-pasu do akka poso-posoi dada holat daging nai nang tod dinaipe di pasu-pasu ala tod di ido na mangul ala tod di ido na marharuan siat debata. Anak kecil yang dibaptis bukan hanya tubuhnya yang panah itu dibaptis tetapi rohnya. Sebab apa? Roh itulah yang kekal milik Tuhan.
Jadi daging ini, tubuh kita ini akan menjadi busuk, kembali menjadi tanah. Tetapi roh yang berasal dari Tuhan, Tuhan yang menghembuskan napasnya kepada manusia agar manusia memiliki kehidupan, maka itulah yang akan kembali kepada Tuhan. Itu yang dijelaskan pada ayat yang ke-8 hingga ayat yang ke-11. Jadi molotungpe suku-suku kita tu dia doto di nanamate na jelas molo marhaposan tu Jesus ini, molo porsia tu Jesus ini pangulungan. Kita tidak perlu meragukan kemana lagi roh kita ini, apakah melayang-layang atau tidak. Tetapi orang yang percaya kepada Yesus, rohnya tidak akan melayang-layang, tetapi rohnya akan dibangkitkan, duduk bersama Allah Bapa di surga, seperti Kristus yang sudah bangkit dari kematian bersama-sama dengan Bapa di surga. Upen na ido nang dihamu amanami inanami dang adok kape si habiaranta pola na madala ni ngulwod songonete ni wek tolu nakin natin nang hamatian ni ahado nakin naparkudi amananani mama songon dia nakin ani lima dang pola mabiar tu hamatian. Dan memang itu jala memang ido naik ke si ulonota dan pola mabir kita manang dia pe ulaon nalau si ulahonota tabotodo molo gabe soldadu hamatiani jono tabotodo molo pe bisnis hamatiani jono tabotodo molo mangalului barita hamatiani jono tabotodo molo mangula pe dijabu hamatiani jono manang nadia penataula toktong dojonok hamatian. Apapun yang kita kerjakan, kematian itu akan selalu berada dekat dengan kita. Maukah kita menjadi seorang prajurit, maukah kita sebagai wartawan, maukah kita sebagai pegawai negeri, pegawai swasta dan lain sebagainya, kematian itu tetap berada dekat dalam diri manusia. Kita tidak bisa menghindari itu. Karena apa? Karena upah kematian adalah dosa. Itu yang dikatakan dalam ayat 10 itu, ya. Oleh karena tubuh ini yang berdosa, maka dosalah yang mengakibatkan kematian. Alani dosa itu adong kematian. Alani mulu mandokkan hamu mati piamaton alani gudak dosa salah. Unai dokok kamu. Bada maaf. Ade. Ayah dong to sibata binege ngamati hukum sini lo mamati ya lagi dosa tapi inna ya jangan kita tidak diizinkan oleh Tuhan untuk menghakimi siapapun dan dipaluas dibatahi ya napi naluas di debata masyulah honota mas manang nadi dia pe ngolu dina porsuai ikon mama-sumas. Dimanapun kehidupan orang yang percaya itu harus menjadi berkat dan memberi berkat. Nah, itu benar di ulota di sahabat ahotai jok do ita mama-sumas itu teh dan olah ditiki hula-hula saya adok do boru mama-sumas hula-hula itu tak lupa mana di hudulan na ipas-pas mana hula-hula adong toi jadi sudah do kita boy masuk habe baso mo nauma di joloon tiga hamu hula-hula kubahu pasu-pasu doang tiap minggu ayo jago ni pandito ate tidak ada yang berani protes hamu pandita buru do hamu una pasu-pasu barang kuwi do honomu semua ni. Itu singgah sana daripada para pendeta, ya. Mau hula-hula kah, mau jenderal kah, mau siapapun kah, tetap Tuhan yang memberkati melalui pelayan, yaitu pendeta. Dan begitu juga di dalam kehidupan kita sehari-hari, orang tua harus memberkati anaknya, yang diberkati melalui perkataannya itu, yang perbuatannya itu
kita harus mengingat bahwa jika orang tua memberkati anaknya, itu adalah berkat dari Tuhan. Karena apa? Karena Tuhan mengingatkan setiap orang tua harus memberkati anak. Layaknya Abraham, Yakub, Ishak, Daud, semua diberkati oleh orang tua melalui Tuhan. Jadi Tuhan memberikan berkatnya melalui orang tua, dan orang tua memberkati anak-anak. Itu adalah tugas kok. Ido ulau niak kada tua-tua nang natoras. Jadi sotung adok siak kita akan tua-tua naso hiama masuk-masuk anak. Ya. Nang gua bala mandok selamat pagi petu dan dakyade. Ai pasu-pasu. Terima kasih sudah bangun kona sehat. Pasu-pasu. Jala ido na pinangido na tuhita. Mangolu di bagas pasu-pasu. Mate pehita jaloot tado pasu-pasu sia Tuhani. Sia Yesus Kristus. Saleleng dina mangolu hita tapuji do Tuhani. Tapuji do Yesusi. Ubana di pasu-pasu mahita marhiti hangoluan. Ido siluluwatta na manguluan. Ya. Ido siluluwatta. Uban na ido di perdalanan ning mulutaw na nihirim sa sitong na bukti na dohot do debata madungan kita. Boy pehita na julo mardalapat nuang markareta marmotor, ya manang namun dia pe motor naik tetap may Honda kan begitu. Naik kamu mar Honda lo kami apa merek ni kareta na Suzuki songonina dungemu se molo di huta kareta inna do de ya kakke di dok motor sonarion do sepeda motor na julu mar kareta do iba naik kamu mar motor inna de mar motor artinya mar mobil sian na mar dalepat gaya mar mobil. Kita lihat dulu pembaharuan hidup itu. Dulu kita adalah orang yang tidak memiliki apa-apa, sekarang adalah orang yang sudah memiliki. Dulu kita adalah orang yang terhina, sekarang Tuhan mengangkat kita dengan kehidupan yang layak. Dulu kita bersusah payah mencari pekerjaan, mencari hal-hal yang lain, tetapi Tuhan sudah memberikan itu kepada kita. Maka itu adalah berkat yang harus dipelihara. Apa yang sudah Tuhan berikan, pelihara. Jangan sampai hilang. Ya, pelihara. Apapun itu. Maukah kita berjualan sayur di pasar, maukah kita menjual ikan di mana-mana, mau menjadi pegawai dan lain sebagainya, itu adalah berkat pemberian Tuhan. Jangan pernah luput dari hidup kita. Tetapi harus kita syukuri. Dan inilah kehidupan yang Tuhan berikan. Odo nani dok ne debata haluau ni kemerdekaan. Ya, dakya dia orai debata kita ulau-ulau. Kerjakan selagi masih mampu. Alai unang dum ulau naso tardum. Alai itak ni nabui gugu ulau manang apit. Ulah odok dek. Jalah muluhun pada otek. Dan inilah yang utama Bapak Ibu. Terkadang kita jatuh dalam dosa oleh karena kita mengingini sesuatu yang lebih dari kemampuan kita. Ya. Terkadang kita ingin melakukan pekerjaan mengharapkan sesuatu yang lebih besar. Ya. Banyak orang dulu kalau anak-anak ditanya cita-citamu apa, jadi dokter, ternyata dia tidak jadi dokter. Cita-citamu apa, menjadi insinyur, ternyata dia tidak menjadi insinyur. Dulu kita bercita-cita besar, tetapi kenyataannya Tuhan memiliki rencana yang berbeda dari kehidupan kita. Maka ini yang harus kita syukuri Bapak Ibu. Ikon suk halasonot padui saluhut. Uban na ido diragam ni parmoluon na taulaon mo ay buado pasadahon.
Bohado pasadahuni siat ragam ni parmuluot tanway berbeda-beda. Alani i dinalaho pasadahuni marpungu hita siat pulik ni ragam ni parmuluot, pulik ni rupa, pulik ni pangalaho, marpungu di sada ni huriyaw, holan na mga sahot sada, mangulu di bagasan tondi perbadian. Dari semua perbedaan-perbedaan kita yang berkumpul di sini, kita hanya dipersatukan oleh hidup di dalam Roh Kudus. Untuk itu, mari mulai hari ini jadilah pengikut Kristus yang setia, maka Roh Tuhan akan selalu mendampingi kita. Amin. Kita berdoa. Pertanyaan. Ali Jehovah di batanami na marhabangsa di Banugijang mauliate ma hupasan kami tuho ali Tuhan disialani dengan ibasa dibuat ho dipairing-iring ho jala dipatugu-tugu ho dope saluhut langkanami nang uluna asa tokto mangulu hami di bagasa todim todipon badiai nang saur tu perguluan yang akan aporseya alani i urupi hami dinalaho mangatusi uhud mempersiajari saluhut nasinangkapan iroham marhidi hatami dinanau utangihon hami di bagasa personal nami di tikion asa unang likkani asa unang mago hatai siat roha nang pikiran nami alai marsihohot ma di roha nang pikiran nami jala taluk nang tordinai manguluhuni gabi jamita na mangulu di ngulu nami ubanai urasi saluhut na hami ali Tuhan marhidi tordim asa tama hami jalahu manjalo haluau nasyakui tamama hami paheheuk ala ni haporsion nami na marsiho diho yahubulu si hami hamatiani asarap hami bongot tu harajon ni dabata rap mangulu dohotho ali jahuba nahina holongan ni rohana uban na yali Tuhan saluhut na hudo hubelihok kami tuho pamatang daging ng tordinami ay ido na gabi pilihan na husus tu adopan mo alani parohay lehon haipaso na manoktongi asa di bagasan haipason hami pasangapon warmo na badiyay suang sungonina diagga dungan namin natongon di persahiton isihol ni rohani nasida tutu makirim do asarap dohot hami marpungu di bagas joromon martangia hut mangendehon ede puji-pujioni alaidang tarbain di nasida di nalahorak marpungu dohot nami alani persahitoni ima dia kadungan nami ina nami inang sibarani boru si majuntak opung asido boru song-songoninang amata situa de panjaitan song-songoninang naposom darman samosir na kecelakaan jelas song-songoninang dia kadongan na hinaholongan ni rohanami tongon adong dana nasoruas ni huriang tuktu lumur rohani na dua-dua nanang naturasna di poso-posoi nasemat judot nasai berjuang dua pos rohanami di huali Tuhan na lehonom mudo hama malum ni parsa itu di ala hodo muel ni saluhut akabar kedua nang tokto makirim hami tuho dinanga saluhut ni haporsyang nami jak kadongan nami namar sayu tokto ramoti asa todimi namadongani nasibida song-songonina amat si matupang purutap tubulo tongo namarubat di Jakarta pe ramoti nasida lehon hagugun lehon haipaso
asa Maria Yesus Tuhami di namar nida seluhut yak katang yang nami naung yalusiho ade Tuhan di batanan suang sumunina yak kahla amatta naro mangibadi huriam ya panatikyo ima hala amatta kanaur samosir suang sumunina hala amatta ardi sinaga. Begitu juga dengan Bapak Hosana dan Dharma suang sumunina amatta naposo Emerson na beban nungaro nasida raptohot hami memuji guar menekdei pasu-masu manang perguluan ni nasida ramo di manang ngahape nasinakapan nauli nadika di ngulu ni nasida asatongon ko managabi haposan jal hapurusan ni nasida dinalahu mangalugahon dalat ni ngulu ni nasida ganuk bersada-sada suang sumunina yak karuas ni huriam napasahaton hamulatun ni rohana pilihanna nang suang sunguni pangurupina lahu mangurupi hidup ni huriam hakabibi ditupak di dana pensiun pasu-pasu nasida tongoson ni huriam ma tupak dana pensiun naung tarpabungu napineok ni bendahara reson asa siduk sude paraluan nami siduk nang hidup ni huriami maralohon nasa utang boy mangulu di bagasa haluaw nasyakoi uban nai ramoti manang huriam hakabipi siat hidup ni hurianami saha rodiak karesot nang akaganuk-ganuk huria asa mangulu jalan marhaposan tuho dada mangasahon gogo manang pikiran alai mangasahon tod dimido napasik kopon ulau namasa di tongkat-tongkat ni huria manang na dia be luhut na di Tuhan uban na jakon masa luhut akapamusion nang tangyang nami di bagas atikyon ramo di mahami luhut na nang diha-diha mulak pehami ganuk marsada-sada manopot bagas nami loas madamimi namarsi gorgor di bagas roha nang pikiran nami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marete mahita laus tuhut papuk pelean paduahun nang songsongoni dohon tupak sudana pensiun. See
batangnya koma beliata. Ali de bata amanami na di banu gijang hodo haroroan ni saluhut silalahun nadinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Hu pasat hami masian na nelon mi tu hami pelang nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolong. Pasu mai jalaramuti asahu prasyang kami pelanon pati puluh narajongmu di tonga-tonga ni huriam dohut di portibion buhay marohan nami marhite-hite tondip asalam utadahami gudang ni silian lohon mi tuhami asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami naso tarasam do godang ni silehon-lehonmu dihami todim dabadiai di leon ho tuhami jolma sumonggo bihami naliau nau margaido di leon ho tuhami jalagumudang doi sian portebiodo sian pangisina sudi on pe mauliate ma rohanami jala pujon nami maho ala ni sude habal gau dohot hamuliommu naung pinapatarmu tuhami say lehon maton di perbadiai tuhuriam akan naolo mangihut Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari dirajai dipatiul diperbadiai jala dipatoktong hami mian diberita naulii ale ton di perbadia saya pasada mahur huriam na pinapungu-pungumi asa masih jaloan jala masih haholongan songo nakaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai sondangi jala patiur mahami asa hutadahami akadosa nabalga doho na metmet si pasidingon nami saya buas maho manesa dosa nami asalam badia jala ibaru hami ganupari asa tarbain hami saur di bagasan uria nabadia nasasadai say odihon jala padomu hami tu amai asa pos rohanai mandok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus say tabai silehon-lehon tuhuria asalam gadda toroknya kaperbarita nauli doho pangajari doho para siroha nama maritaun habal gaummu di portibion saya sodangi jala pasu-pasu sude perpunguan ni halak Kristen di gereja di persikolahan nang di bagas nabi asa tahu nasida saur tu perpunguan sugut saya sungkuli akan atar podok jala pergogoi akan nagali saya songgoti ma akan naneang dohok natakang marroha asa ditinggal hon nasida hazaton nabi saya parrohai akan nabuzuk roha jala apuli akan amarsa dohok nadangoli asa unang di rupa-rupa portibion akan namangului ho saya tatap mana targugut dohok na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsew di Tuhan Yesus saya jari nasida maralus jalamian mahu di bagasan nasida saya ramoti mapikiran ni angka pangkonggomi panguhum dohot akaraja asa tigor uhum nasida jala asa dihadiari nasida ari paruman sogo say patogu ha porsyon nami asa tongtong huingot hami naung sesa dosa nami jala buanonmu hami tuhanguluan sogo say sungguli pakirimon na mangulu di hami asa pos rohanami nang malakke dagingon pangulummu do muse
asa masuk kami mernida debata ama marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen alea manami na dipono gitjang. Sai pinarbadia magwarmu. Sai ro maharajonmu. Sai saut malomo ni roham dipono tongon songon na dipono gitjang. Lehon matuhami saderun manguluan siapari. Sesa madosa nami songo panesa nami di dosa di dungan namar dosa tuhami. Unang hami togiu tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Mahamudi bagasan dame jalo ma pasu-pasu ya Tuhani. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asim maruhana midaho. Di dopakot Tuhan debatama buhina tuho jala di pasar hom madamena tuton dip. Horas madihita salutna. Selamat hari Minggu. Selamat hari Pentakosta.